Үтүү күнүнэн күндү көрөөчүлөр, эги терген берини көрөгүт. Бүгүн биги Гелена ана Семён Ивановтар жерлери телгелерге келен турабыт. Анан баалыста Геленаны кытырып билсекке, баян кратык билгендергер ыңрабыт. Анан бу начый жендеен турар жени кахан туттан кирбек кети, бу районга кахан көхөн келбек кети. Дарабаларын би Ивановтар Гелена демин. Богом Селена, Блирингатен, Девитин Туттамут, Огропутун, Кракаралан, Олордан, Бу, Эльбетеха Девит. Эп, онна булана, бу икис джиппуды нэмия билихин рехпин бағарабын Любовь Андриановна, бу Геленаны кытары бирге үлелилер жатайга де, онна отой оғырокка сыхыяннақ, бу оғырот тула кепсети опыта тастығы ден WhatsApp группатын халаячыта болар, онна бу Геленаға отой этергедлы оғырот чут. Оғырутчут эксперт дейт ақпына сұспатын болу, оны кені оғырутын олардырға ме күйіз көмі сөйбе ама болар әбет. Анан бағалысты Любовь Андриановна, бен тұскынан қыратық білігеннер, қағаңыттан опсайынан бұл оғырутынан жарықтанар бол бұл күнуй, оны бен ханаларғын, оны бұл білеген бігеге көрәчілер бітігер оғырут олардырға сөйбелері істек біт. Мен болдағына тоқ жатайгар Геленалын аптекалі лейбіт, оғырот группалы ақпыт, ұжы бестін таққығы болды, оны мен халай ачынан әджамын. Білеген болдағына бұл Геленаға оғырот өркелен тұрауыд, бұл оғыроты бұдан әлбәбіт, бұлырын болағы яқы қоғыс әті, әбеккетеген әлбәбіт. Оны тоқ оғыротын шөй бәті көрір, өсі жежен ұлаппыт. Оны білеген аттан оғыротқа хамы, өйенікі үйрі еңкі тақсуху, Оно ол үйенікі үйрікі тақсухарға болдағына, основной болдағына қаппыстаны біле олардырға үйенікі үйрі ұспаты неген дейін білеген хорохтор медицинскай бәргеге кетерділі, хорохтор болдағы ұлтрасилынан хабарлар. Онтон мен болда қаппыстаны қанды олардығын дейін болдақ бұна болдана үтіт уақ барды ағы перец. Ағы перехе кітті кұммақ көмірін олардығын, оча қаппыстаны болдағылар аттүтін себет үйен. Аха, онна биле ранее капуста бар була чиди, оно күһүн була амастан бахабут. Ол буһуллан баран булда алан барага биспеккин. Тоже тахне булланы ол капустаны алан баран күһүн яңгырлы өссө сутуру ка капусталар мейминен тақандыр. Эди. Аха. Ачана аттан ол колбара сезонга алат. За сезон 2 урожайлы. Эссе. Аха, капустага. Оно күсү белек күнсөп, онун аттан билеген бала бир группа барда Калифорнийский чер билен занимайсы гына бут. Группа терел бахтондорунун занимайсы гыналар, атак булдана Дарева анымны ягыскага үлөлөр. Тох преподаватель бар, ол кини бир яха күскөмө болан вермичай дени хүмөлөбүтө. Ол атан Ол чербен орбут борын ылаңын, бедере ууга, например, бир стакан вермичай бедере ууга сурайын бараңын оғыруқын ағат яқысы. Ачауына оғыруатын ағачөлдік челге өнер. Эсседе. Ой, ол чербелер тустарынан отой туспа, бери гынамыт, эфир гынан тахарар ебіт. Сәй, бұнын көрөөчілер біт кетәхейін деққа, оны манна оғыруқы керек қара, көрөөққа туық бары. Оны Құлыбыра оғырот олардырға білеген өтті туық бетемейін оғырду берек қағаби? Аты білеген боланы бұл Гелена, білеген оғысуға олынны туық көйекі туық масса қаябыт. Сытыта оғыр бұд. Джин тілге әтігер бар, оту бұл оғысын отуын, Құлыбыр редискан отуын, әсті тілге әғар крапива үйінер болда крапива отуын, ланғы маңық бейдіріға, елі бетонға, баққа алын, бірақтан бараңын сұрттытағын, елі бетер қара мәхәт жүкі оғанғын, өсі маңық сұрттытағын, сейлес күрді көңіруңын, оны хатаңын, ұғы құтаңын, оғырокын бартағыр күтуі құсып. Оча бұбілі, хорогор сибирдеги сахарар индилерди. Онна ин куттакна да сибирдеги сахар бат. Ото туактан сахарар болон хеби? Атан билеген бу туакти, той тиер, то тымныер перепад температурын ха бар. Ол онна ин кемел хөрди ханыбын, онну үнәйге бу күйек масса, онна эпин диен ишүге перепад температуры. Эсе манда бу редис үнен тұрады. Атабакатыйтнен редис үнен. Онны шо морковь семетите хабалбыт.
Ага. Ну, лекин мен үйне турам. Ата бу огурсу чоны тугар бургар туу барылды капта таң. Огурсу бургар менне кола бур асасты харым бара менне кететне ну кроптылар да консеп, свекла да лор да консеп, редис да лор да консеп. Ага, ну то ол у кутар бар, огурду бар, ен тохтагыны мехедесте. Тохты мехедесте менне үйне турам. Ага. Сеп ата бу каханга огурсулар дием балалар чоны кахана расадылынан. Елена кахана расадыла кына госу. Майгер садала. Ага, гамынга. Ата вонна бу жежен байлылорду бута Александрия теди. Ким эти? Э, Саламахер ден жежен олорду бута байыл. Он ещё и бат себе кили туралдар. Без усы ден. Вот. Она бу тугунан отунан мулчала. Вот сыс отюмметин ден, она сигин туттун ден. А, эти не кинала. Ага, бу манна кинерге була улара хуак водопровод обязательно надо те дерелларга. Оно бу тетер водопровод сох пола нети. Ха, мы мета тебе курду сит сик тутарга оту үргәнлән хатар түһәмбәрән итидек мулчан орылдыр. А, дикте битти. Онда бу җәҗән буллагана, бу манник бит дә олоттык куна һылай үне турат, но үс сылынан аңардан бере ни кыннан. Тоға дейтіқіне уже матычный туға әргерен керем бір. Оны тоға ол свекла, ол уже перестер астанан тұралар. Бұл түтір кердеқі бұл кабачки бар, бұл уже кабачки құтырулаты еқтіра, аспер еқтірі. Дегенен бұл кабачкені бұл ажа сақы бұл бақылырды ол. Тоға дейтіқіне кені болдағына туға білін ағуамын ағасы білір. Оны ол бұл бақылырдың барыңын күхін келен көрбітін ол бұл бағын қапарын ағасы бұр бұл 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 бұл. Тұйы күваны, тұйы кабачуғы, неген оны қолырды құтын сөп. Бұл бұлдарына герген себекілердің, бұл оны тайда, бұл петуниялардың, арамашқа, оны бұхарданы себекілердің. Мен тұспа бұл маңық туаққа, бедіреға. Бұл тайда ұлден себекке бұлдан аға маңықтен емінде, бұл үйін бұл үйіте ұлған болы, жүрбел итерілі құлырды құйып. Бұл маңына бұлда божа свекла, бұл бұлдан батон лук. Батон лук нағал бір, нағал атыр. Оны бұлдан бұл мәнді кәме шынит луктен бар. А, әйті тұраш. Бұл бұлда салат, оны морков, укроп. Бұл отын ханға бүген әрәр болдықтар. Әді, мәнді қайдақ өпсінің көрәбірі қарайы бұдай? Мәнді бұлдан тұры хлигін аған мәнді. Көбітен береген, тоғы дейтіқіні бұл свекла, морков, редиска, еген көбітері нағасы бүлір, салғын кейдіңі кеннек болуы түргенні көнелер. Оны тек құртуып ұйардақ түстәні көбіттіққа мен ұлап құрдық болы әтші дей. Оны хималары мен көбіттіққа наға түргенні үші бәді көнен тақалылар. Оны тоғы свекла болы болы кислай глинисті сирігі бүлір, біле тоқтық Ола ата бордыра тұс-тұспа болықтақты? Бордыра тұс-тұспа болықтақты. Тоғы дейтіқіне бұл морков, еген болы, сымнағас, еген көбітілді бі тоғыс боруға бүлір. Қары бордақ, еміні құмақтақ бору. Онта мәнтіқен бола наборот, күтаны қоғыс тойдыңы боруға бүлір. Мұнда бұл бұл таға жаңы помидорда тұралдар. Таға жаңы. Құттосқаны күтірі әттенге? Құттопы, онына қаппысты. Онына болда ұжы құттопыдар тақсы бұл, білейін ұжы көмірлен нәді. Ота көмірге, онына мебі құттосқаны көрерге қарайырға туақ сөбелер балырай? Ота құттопы, онына сұл туаққа за сезон үсті көбіттеген дейлдер. Тоға дейтіқіні бұл бастан таққан істеріне мебі көбіттеқіні халғын керен кені түргенні көнер. Онта некестен көбіттеқіні біле ахылы атар дейін. Үстен көмірлерігер бұлдана мен ахал бақ болар дейін. Оны құттоп ойына кенті палы үшін аға жөді көпсі аға. Биология туға дейін. Учуына е. Хөп. Онтан ұны қайдақ құтабы дейін? Ұны бұлдана қаппыстаға бұлдана. Есті ұны ажа суық бұлданан ға мәні ұқып баққа тәпкәлі үджек қығып. Ол ата ол кені бұлдана сұқ Сухой поливтен атырыр. Оча білі кенені салғын тұқтан келдерінген көбітен бердіқінен халбақ ұңыз пәт. Отақ болдана водопроводтақ жөнірді, конечно, ұқыталдар.
Котопуга болдана за сезон устата таккан истегане укутаган диллер, онтон себеклете укутаган диллер, онтон уже күшүн унады та хоктинат. Ото котопую эти себеклеген хебеклерин хороктор үчөй диллер, хороктор кохан диллер, хебекитин ылгы канада диллер, аны токтерете. Ага, эти адас туа спорный вопрос, кимерелдер, кимерелбат. Онта харохтар алалар тока жетекне болгон астоюн остолдор. Коттопу себеккетин алалар водка турураннар атактары ине жаржондорун усоттолдор. Күхүн күхүн уну турураннар халадинникка. Кини болла мана кайдар коричневый өңнөнөр. Анылдан тотталлар баары эле хин тууралдар болот эми туурачым. Лиги турбапт. Ол антан ачалахан тутулуга. Ага, ол ачалахан тутулуга болгон. Сеп, онтон аны капыста мен отой огар дак биттем отой ого хаджан бары капыста ол эле дак бит деп атта олеген болан отой на көрүлак карайылак же үен бөгөдө сир үнэйди ден өйдүбүн анан просто той бе ого хаджан бит эмеде көрөн карайан билип эмтен бөгө болатчыбыт ата мен эме карайылак биттен оорокка хаджыбытын папа бута оорокко эле лебте ол эми Осколар дектен нары урок лептим бар ол хим бул урок катардылы тардыстары. Он капустаны булатты ол меха жатайдыр билептире. Миле күлү кумагы онна ол биле ахы пери бу күндахна тох үен келбеттендир. Онна мен пока маннык пока бу үен гергардылы утрасилнан хабачы. Биле күек үен бар булатчы кеди булла бу свекла бирден хетчи, капуста бирден хетчи. Оны редиске бирден эми хеч. Аны гоны бүрүен кеме. Аны бүрүен кеме хебин. Онтон ол уурду күрдөн оран баран уурдук кайыбынды эле кадара би хебин хотобуны хабынды. Тукутабын. Тугу ол ата ол ахы перес. Ахы перескин эгинде. О ахы перескин онна кумакка ним батым эле баны бук куяган. Туакка холобор бол бедерага. Онна болдана ылангын биле олордоргор маны кастан баран күлдөнүнөн баран. Мен маны жамаланын лоппаппын, боростойдук маны көрдүрүмчү. Маны кылабын. Оны маны жамалыйбын. Онно биле туакпын кутабын, кумакпын, күлбүн билип эреспин. Оны ыламын булана бу капустам тугун арасадатын угабын. Оны укутам мен. Бүттө. Каханары приусадебное хозяйство деген журнал куруптурар этим. Школа берине хаджан. Школа берине хаджан мен ол олортон эсе подарок кылбытым элбек пай хемеле. Хемекке хемети балактай биттере бу баһириттен школага ото туо огурот хара биттен. Ол олор хебеле биттере. Онна эти теплисага ме огусуга ген маннык тугунан маанан бурдук. Халгын киллерен эт бурдук анне хаджар бугун. Очоона биле бу болдана Багалган киллерер диен жокушка хавкос агрономун метеде. Маннык гыналдар этекендер огуруучтар. Ата ол ого хаджан ылбыт хемерген туугунун. Атам бардан аппутум. Ону эбекке бебим бите. Аны гладиолус кайдак үнери диен жонтан бардытай таа таавтум. Эжим оорудойдан гладиолус биле туугуна калбыта каттуубуйун. Оны кимде кен хүбүлебете ча үнне үнү мете үнү уадем бара. Эмне при усадебне хозяйство хурем мен олорту хүбүлетем мен күхүн ха чүй букет убутум. Оны папам карахыйын хорготун бахан килдер дебитин килдер биппит. Онта конечно хасыңда тахып бидде бекке буугат. Онна лаватера ден хебекини первый раз алып путум, онна синие ден хебекини первый раз алып путум, онна петуния ден хебекини первый раз алып путум, василек ден хебекини, душистый горошек ден хебекини. Оно болны хебекки птара, астра рахны птара, пионовидные простые астры ден. Руку астра хамы борстуи нервинерер эти битти, онна космия нервинерер эти битти. Онта мехагин арас хебекини ол семени птара мин телгеха меха. Резида один даже хебекки птара духи курдук сытта. Оны биле кияха маннык телгеха просто чуй бай матиола оны резида хыты болыр. Духи хытын курдук. Мечеде. Антон, чоне нотой огор да кыттен ди? Огор да кыттен. Огор да кыттен огор ока хасты гасе бекен ди. Жонын терапиттерин аны хайлар. Ата папам нар огор ока лелерите то капуста, то хаттопу гантын кеннеки боллана биле ол теплицалар гулелебте, оны биле хим бир баран көрсер боллан ди. Оны ол жокусы хапкос тен биле бух парет эди.
совхоз тулагага. Онна кинилер болганда ол тип личный хозяйство лүлдерете. Оны мен сами хакпытым ден руктор индени билбек булдыктыра ди. Онна хакпытым кинилер дулганы кырбана каланнар бочкага ургуталдыр ди. Ол ата ни торфяники дилили. Билген бала бегити торфяной таблеткалары инатылаха тибти. Онна ол билген нелер ол ургутан ургутан бана сыннатан бараннар кырбаннар бу бордары ургуталдыр ди. Ота билген оны эн бен туханаганды? А оны кен тухамаппын оны калдыккан аны түйөрөн оны ургуту ханада. Папам барадан орары тибти. А чоно оннук жарыгырыкка хепе битти. Жарыгырыкка хепе. Манык тыяга баадын булганы кен агалар булактына калыктырын хеп булар ургутаннар кырбаннар кутуктырын хеп. Чүгеннен ха чүдүк кырбана аны биле горшошу курдук манык кара квадратики булан халар. Аны биле мягкай бай булан халар ургу бүтүн кене сымнага сочогуна улундандыр борго кем белдир. Онтон ол ата боллагына бейебит колбар хирбититтен бейбит үйнәйләр битеттән дип күрдек. Бу урды оңрак кахеп була ди. Өсе тох колора сүбәләр оны тохалар тоханы кахеп юнык. Белгән атым борды ярата, аны бордарын качествата кухаган, ул генә тәбин ди телефонист кечер белән борын оңрак кахеп. Оны кете тугу дулганы тоханан тох тарфиной күрдек оңрак кахеп. Бу отым махабартын сытытан оғырдуң осын күтіқтін сөп. Ана білеген бұл ана эмбиота ден бар дейді. Тәлі үйінері ол Альберт эмбиота ден ұдабырене оның тағар бұта дейді. Ол әмекені бейхіға құрот группа ғытатшы. Оны мен тұхана бұт эмбиотаны. Аға жүйдік құрот бұт үйінер. Арақсада бұт әмек жүй байтық үйінен тақар. Ол барата растительный основы бұлда дейді. Кені бұл ана біле ұбағағыдағаны оры. Хою блет уго да ган блет сухою да горор, оно сухою даже ти кастарга, индукторга, курсаларга, нахтарга кад табу куе на хаталдар бити. Ти. Аха. Антон ти уба гахам балла биги вола урока ин тутта бити. А, оно хайда хонгорар бити балла. Оно ди хайда хонгорам билбет. Просто кини бихика агалачча на бихила мотол тутта бити. Дикти бити, тоа ни жарктанар жанар бахтар бити. Антон ти ни жарктанар жанар Босақа сереген ана білеген сааттары оңырын әрелілер, сааты ең оңыстан әребіт, білім баның көрек бітір. Сааттен яблоня, ұлақан, аға, мастары. Груша, черешня, вишня. Он ағамы туға сүреға хуақчанларға біле әлбек сылдақ себеккелер үшейдер. Олан олардан бістің дағаны бейті ғылайымының себеккелей тұрыр. Мы, например, была Гелена, чтобы была галамут яблони латтут, он хотел пока бирирел бута. Он только та была, бы блин, пока еще диктор тулик, но нормально, и чуге. Бу бы ела рот, только бы мне тебе тем бы хен надо. А, быган не хаганда. Мне тебе тем быган баран вар денинен сатан бихан, а чё на бли уэджбат тхаябатта. Садовый вар ден ба. Тэхэ эр юнер аблой? Атан хин үстет бесылнан. Асим берер бұлдады. Еті қолабыр бейқа ботанический садқа күрекі яблоне бар бұтты, компот ең оры бұтты. Ол яблоне 5 сылынан астынар. Ота қайдақ көрі бұт қарайы бұт? Отым мұна қайдақ көрі оң қарайыған дейін, хамы главнай өнтен көйіттен бұйық қынады. Кенлер біле хоғыру дойдылар бұлда все-таки. Тахойский ден бұрятскай тұқтан питомниктарттан ағалабыд, бейге сұрттарам бұд. Хакастан, хас күйін. Онын жарықтанар жонлар барлар. Онын ұжы мұны мұны ғонлар барлар, оны қал бұд. Олақан астақ, Онан білеген, біле әтергілі сады свесте көте дейін. Саға әрі барта сад болуқта. Онны кәді? Ота онна, бігі бәбіт терген мәдеттен сағаланар болады? Бәбіт терген мәдеттен клубника, малина, яблока, слива, груша, енілін сетақ бітіне діліға үшей болуды. Де? Бұл болна маңығыннар, әме бұйыла тілің ағылын. Олар бұппыт. Маңығыны ұттақантан ұлағы дейді? Ата мәте бұрятскайттан бұппыт. Ұлыған астақтыр оны мен негістер дейін. Кенер қырағы ұлағықтар, олығын ұлыған астақ оны мен негі. Ата дұлық, әме сұрдынан арақсарақ әбітті? Сұрдынан арақсарақ. Маңығыны кен бұлланы мәнік ағатарғар болдағыны
ساس كهين بولنا سلق ساغن يجين ستتاغن وغا ونوك جميع اتي نيجا ميغن خيقة تنسف وطوقة تنسف وانا بلي بردادين غربتي بردادين بلاتول اوبوتو ستتابت خاراكي ليبتين توختام سوخاري غرم براغابت وانا كرابيوة ينير بولا كرابيوة هامي شوي وغردو тогоч тахын бихир украхар тахпотна урокот ух парети огусу помидор капуста котопу свекла морковь блин была бартабади перец кабачок инди ди колаборн беге нахар бах кабачоголордан барам тек сам соседка вот эти винети на хапти хадасты ребилбек ты мен асколайвен папа мен аладин ребил оно тёркалан куна аладин ебе фуланди олехин о Эксамыт ол соседка бұтыр бербіпті. Оған байым ұшмаған көбочоқтыр үміттір. Вай! Арбуз әмей үнер әріпті. Білігім болатын амыңа бар спиридон ден кейі. Наға жүйді қайдақ бұл болаға, күмаққа арбуз таға жай үнерін кәпсір. Ол метрдан әмей бұл арбуз ордан көрен әріпті. Үйнерін көріп бір дүйінені мен ұқшы кене метрінден әмел ордан әрепті. Оның сақа әрегер оғырутына занимайсығына жөндір әлбәқтір. Оның әріпті. Ол метрді қайдағай? Ол метрді дем бұл әкені бұл ана тұқтур. Әрде апрель өттіто расадылыр, қыры стаканчықтарға рұғы семеннен. Онтан бұл ары ұлған стаканчықтарға көрі, онта кәнеке бұл салафан пакеттарға көрі. Ол салапан пакеті барытаманық сіліс бол бұтын көніне дек деті бәсі енеген декі тағарын мұнық гредан орыр. Оннан тойын барты құмақ болықты. Арбуз құмаққа шөйді күнеріпті. Түхі ұлыған болыры өттетуға? Арбуз аға ұлыған бай болары біт кендер кенінен. Кені бұла білі хейке кенден күтайдарта дейін ағылар ене біт. Оны беті білі үннер біт арбуғыттан күхін бейхі семе тұлапты дүйнетіттан. Оны те бейхі ламыт ұлатты біт. Ол қаған бұларың бұйыл хаңа ұлатты біт? Бұйыл хаңа ұлатты нәрі біт. Жана ағын күхін бейті көрі біт. Ата онна білеген бұл әті тәңке, сиедірі, еген ден хақалы, хақахерін помидордары барлырды. Ол чұрапчылар еңкенірі, бұл тәңке роза, еген ден үрбалар еңкенірі. Олар ол ұнық помидордары еңілін олырдан, онтан семе еңілін. Білейін ұжа сақалар бейлері семел алдыр. Ата оны қанттан бұл ұра көрі әтшілер біт, қанттан ұлықтарын сөбей, кемтен білсияқтарын сөбей. Отан оны қандық WhatsApp негі білін, WhatsApp силы деп кілі WhatsApp силы. Отшына ән немерген әтәбітті көрі әтшілерге. Өте? Немерген бағалысты әйтірі? Ағыз 996-94-972. Бағалысты көрі әтшілер, оның аға жүдік сұрынан ұланғыз, Любов Андреяновнаға тақсарын, кене қас тағыны WhatsApp группаға бар, оның келлерін әйеқі сөбем абулы болады. Әтергеділі оғырғы үтметірдір барлары, Гафия бар, Иннокентия Полонович бар, Дария Ивановна бар, ғысқа преподавателі. Оның бұлдан әттім дейті чисті бір білген чербелеріне занимайсығына бұд. Оның чербелер тұстанын кей кепсәді әбің бүппә темі құрдық. Оның тұспа темі нада. Тұспа эфир құрдық оңыр. Тұспа эфир құрдық. Оның оның Наға жүге бұл Любов Андреяновны күрджік білі әтергеділі мантан сайын өті бейі бері біт оғырғычының эксперті болары болу дедақпына сұңыспатын болу әлбәқ сөбәләқ тақсық бүттеғаны өте еқі көрді хүләқ, ұйытығылақ оның күрджік бұл нөмірін әтті оның көрі әтшілер біт сұруярын онына өсі бері тәқпін бағарабын көрі әтшілер өте әкраңы көстер номерға бағалысты бәғат саналарғытын сұруын қайдақ туғынан білі әқітін бағарарғытын әме сұруярын оныттан мақтанан тұран өсі дағаны көрсі өқпіт эфирға ден тұрамыт бүйінге эфир бүтін түмікті біт туғалақ бол бұта болу әлбақ кеге көрі әтші бәйтігер саңаны білбіті болу оның аныңызға эфирге көрсі өқ әдері болғым тоғы тегін мақтана бұт.